Ang jekhe phano rang kisa bebosta khainai. Kisa ang khna. Tamo khaina phaiman tini GB o sir? Miya auto canter bai chini tam hinai auto. Auto canter bai auto emon bhabe thutaikha, borok masa jagao thwikha. Hingke borokno tini jotto jaga ang naikha, kubui kubui no ekdom serious condition o khorokbrwi tongo. Masa se kisa hamroro. Bo kemni ba bekereng baikha, kemni ba mokolni wngko khangani wngko baikha. Emon bhabe je serious condition. Obo sobcheye hingke auto chaloknai driver bini yakung baikha, bikung baikha, bisma bo baikha, ebong serious condition o tongo. Abono tang naiphaikha, miya obo Champohor area o, Tulasikok bai Champohor area o, o ghotona Sunatola o jaga o ghotona wngmani bai khub dukkhito. Tabuk ang o rugirokno naiphaikha, borokno ang niji kok sakha, ang personal bhabe kichu help khainai. Obo se kok. Kintu borok pach jonani mung serious bhabe borokno ano twi phaidi hinkha. O pach jonani bumung twi ang borokni abo ang khna borokno ontoto ja pare ang sahajyo khainai. Obo se kok. Belai durghotona o emon bhabe chini borok rok ei je duita jagani borok, Champohor ebong Tulasikokni borok rok jebhabe wngkha, accident wngkha, abo sanan motoya. Obono nukkhai bui jotono uanajaknai, obo se kok. Oboni bagwi lukurokno bongno kisa help khainani bagwi ang sanai, ang nijibo help khainai, jotono ani je nai tongnai takhuk bukhukrokno ebong Champohor ebong Tulasikokni je borokrok tabuk hospital tongo, borokno kisa sahajyo khainani bagwi ang kobogo, ang nijibo kobogo, boni bagwi hambai.